minus probanda sunt hoc maxime probandum videtur. Et ille quile recolit hanc notionem, de caritate hoc sensu. Bene, num quid aliet volumus ardere? Nascar, video primium usum esse eode vocabulo, eode vocabulo serpendi, con chi tira, non è, epistola. Italiano non ricordo, se lo dite proprio. Anus, quando erimus, erimus, appareva il vocabulo serpendi. Non ricordo, se lo che ricordo, tu dici sei una memoria che ne che ricordo, in loco similimo, in cui lo che Valtur de benevolentia usoris, che sapeva che non è, non ricordo, non ricordo, sapeva proprio foras. Qua è excludebat foras, relinquebat foris. Orbitate fuori di tutti. Orbitate fuori di tutti. Ah, la regina quella foras, orbitate. Se ne strike in sei mago, no? Deste exerve, deste nos affectus foras, e intimus. Lingua greca extant duo verba, prepertinet, pertinent ad amore, sunt stervo, stervo, amore ega parente, et eros, amante, el del est ala panico. Sunt esse in lingua latina. In lingua latina, hoc est consonem dicer multi qui pluris facunt linguam graecam, non è? Ui est che maestro di nostra lingua greca e che la lingua greca è uberlima vocabulo internum sul vocabulo la mira non è mai tanto un modo di lingua greca di chi posso sicuramente questo vocabulo spartanum con significato commedere ius nigrum e te es verbum temporale a hoc non è quasi in Mexico di un stacker per come di un stacker. Se tamen che te non sono un solo di che no, se tipo la lingua latina, ed es lingua latina, si comparato con lingua greca, lingua latina sunt quattro vocabula, e poi ti chiedo bene disposti di tante cose spazi in quello. Se non esti perché in lingua latina preserti in hack, utinalis che ho per molti si vuoi in occhidendo, non sono molta vocabula ad occhidendo. Se in amore con questo sono molta, molta vocabula, con un quod che ha il suo prequipo, ha il proprio amico. Est diligentia, come commemorava la Francisca, diligentia est amor cum cura. E tante cose come lo vocator homo sedulus et industrius. Diligens. Et ergo, curque ille amat in quod facit. Et cum amet suscribit cura, ilius rei. Est dilectio. Den est benevolentia, et benignitas, quae fortasse sunt duo vocabula ad modum proxima, et est bene bene aliqui. Eri commemoravamus versum Catulli, non è? Potesse, possum scrivere, sì. Si potestis scrivere. Si relinguo hic potestis omnes vivere, si potestia, neque repercutitur nomen. Ego dilectio, es hoc, non è? Cum cura. Den est benevolentia. Et benignitas. Et bene, bene belle est iunctura sanis crebra, non è? Ego bene volo tibi. Dest volo tibi benisit. Et Catullus quid dicit, cum de lesbia loquitur. De lesbia illa, quam primum plusquam oculo suos amaverat, poste avero spede ceptus, et saucius curis et doloribus, incipit minus et minus bene belli. Sed tamen,
Sunt universus pulcherrum inquibus dicit, sed injuria tua, in quod tu facis, quod tu per vias romanas ambulas queritans novos amantes et novos moejos, id cogit me amare magis, sed bene velle minus. Et ergo, ille distinguit inter benevolentiam et amorem. Amor, aliquis dixerit, ergo amor pertinet ad corpus tantum. Non ita amor potes est passio, non agitur de corpore animo, sed agitur de modo quo sentimus antrem. Amore trahimur. Et quae sunt iunctura et reverima de amore? Amore? Captus. Captus, ergo, amor capit me. Amore? Flagrare. Ergo, ulor, non et, sunt amquam vido in rogo. Ulor amore, non sum compos mei, non sum in me. Benevolentia, Catullus dicit, est in quod sentit pater erga natam, filio. Et ergo, est multo magis quam amore. Nos solemus dicere, non è? El enamoramento passa e el amor se queda, non è? Non solemus hoc modo distinguere. Enamoramento est ardor ille amoris, sed amor est benevolentia. Et quae est assunt? Discrimine inter querer y amar, ¿no? Yo quiero a muchas personas. Es tampoco, ¿no? Y latine como lo... Vengo, pues, un... Va, ¿cómo me la... Que hay que saber de aquí, que no, intento escribir al... Escribir al conjuratum, cuenta, ¿no? Y es... Que caesare, ¿no? Y lo hizo Diego, caesare, que se dice. Entonces, escribir, ego, audivi rentuam bene exisse. Et ideo te amo. Con non si vede che non è che qui di voler se va che ne come io. Sed il significa che bene bene. Fortasse, che è già un po' che considerando me. Urdin linguis nostris discrimina extare, sed inter non vulgo misce. Sed fortasse il vuole va che che vuole va indicare con nostro come entusiasmo. Desde te amo, desde con conmovio hacre. Diremus popularis, amado te, Damiaco. Amado te, Damiaco. Aut si me amas, verba demis et tamen. Bene est alibi Daliud, quod portet semper commemorare discipulis nostris, in genis, per certim. Studium. Studium. Studium est genus amoris. Genus amoris, greco possum dire studeo tibi. Non modo verbus, in exemple dominicus. Et studium fortas est conjunctum cum direction, est arribit simile. Ah, yes, aestimatio. Aestimatio? Aestimatio est etiam magis de opinione, non è? Est ego te habeo in magna aestimatione. Est ego credo te esse optima. Et inter nomen estimatio etiam si non novimus hominem, sed tantum modo vivimus eius famam est... Et calumnese? Qui? Calumnese? Caritas, ah bene, et hoc de coeperamus doquinam, et... Videtis caritas significat carere, che non me fugire patreo carere al mondo. Et est caritas. E bene, hic habemus saltem, quae nunc extempore supporreunt nobis, sex verbae. Et ben, certe, greci etiam abundant in haec res, et urbidetis non minus romani abundant. Et non casu sunt haec verba facta, sed ut in exemplo catulli, abet quodque sum quodque abet. No haec sunt diare. Es locus Ciceronis notissimus in quo ille prosus hoc dicit. Graecos habere multa vocabula, sed multa alia, quae romani possunt nominare, graecos nominare non posse. Quia potasse habent abundantiam et copiam rerum, sed non distinguunt bene omnia.
mejor distrito. Que te el ex parte disputado. Bueno. Edo hoc hatem, ez da nuke memoratuz, memorari, rekordatu zun moduz loki, bolu dugu bizo ferren, eta egun dixik, ni bide bat urpekidea esternan lekzionen. Odi autem, bolu dugu bizkum legire honi zabaitiz paginaz, eta ez da nuke ez da nuke ez da nuke ez da nuke. Vamos a escribir a veces. Bene, nunca vos promissi me da tur manico di minus triste odie, e per io non vos aperam miseram ariam quae excludit dolorem, et alia vis generis, sed volum vox aperne aliquid de ut pergamus portaste de haque lopi de virtutibus romanis, de virtutibus in universum antiquorum, et philosophorum dica etur presepinde stoicis. Locuri sumus diam de pietate, aliquantulum, locuri sumus de caritate, hac, nunc velim legamus de libertate. Quid sexerint stoici, et in primis Cicero, qui in multis in brevus securus est stoicos, quade causa? Ile quid credebat? Credebat Romanos esse naturaliter stoicos. Romanos jam antea, antequam philosophi pervenerunt, pervenissent Romam, Romanos jam philosophari, sed natura. Et afferre solevat exemplum Catonis, qui erat jam quasi natus stoicus, Catonis Majoris, dic. Et, bene, ergo, hic abemus parum locum, ut incipiamus de sumptum ex opere codest, con inscriptur paradoxa stoicorum. Non quis legita di quando paradoxa stoicorum? Quas un paradoxa? Quid significa paradoxo? Contraopinione. Quid? Contraopinione. Ok, contraopinione. Et quas un paradoxa stoicorum? Id est, ille voluit scribere opus, ut contradicere stoicis, ut monstrare quibus in brevus stoicis sibi non constare. Portasi, hoc eo hoc crepi, comprimum plebi, titulum, et dixi, optime, tandem aliquando, audiam Ciceronem non contra Epicurum, sed etiam contra stoicos frequenter, sed non est dita, questo paradoxa, ut rectissime moment, sunt res contra opinione. Sed paradoxa stoicorum sunt sententiae quas stoici proponere solebant tamquam sumam virtutem, quae tamen erant contra opinionem vulgi. Nam vulgus saepe, dicunt stoici, insanit. Et sapiens debet invenire suam viam, quae abeat attrita via vulgi. Come vocant stoici, homines incipientes, homines non sapientes, graece, idiotae. Et quae significat idiotes? Significat privatus. Et significat unus de populo, qui agit vitam suam privatam, sicut homines solent. Et ergo oponitur sapiens, che plerique homines, credunt stoici, insanit, sunt idiotae, non consistulti, digamus, mente capti, sed non secundur viam sapientiae. Stoici vero, ed sapiens stoicus, ille sapiens stoicus, quem ipse Cicero dixit tantum in caelo versari neco in terris, sed sapiens stoicus debet abstrahi se a populo. Et ergo paradoxa sunt illae sententiae quae non probantur populo, quae videntur absurdae. Exempli gratia, unus dives esse sapiens. Bene, sed sapiens
Si es sapiens, non sequitur dities, non è? Nunca mi udivi di Socrate qui, meschio, pellere homines cubito pede et pervenire da te saurum publicum, a quem si di arrogant. Auto nunca mi udivi de Platone qui voluisset meschio furarite saurum delficum et sibi in divitis sumis versani. Ergo videtur ambigum, videtur paradoxum. Qui fieri potest ut sapiens, sit dives. Quid dicere habes de tyrannis qui in lux ubimunt? Non è ils sunt divides, sed stoici con minime, ille non est dives. Imo ille est inter omnes paupernus. Dices, Carolina? Qui de Seneca. Ah, de Seneca est nomea questio. Hic avetis Seneca metiam in secundo loco, et de Seneca poverimus postello qui. Sed bene, haec sunt paradoxa in danno, ne? Unus, sola virtus ad bene beateque vivendum est contenta. Etiam si tu es in crupialibus maximis. Si sapiens, sicut factum est Zenoni, non è? Zeno, captus est a tyranno quodam, propter coniurationem. Et versatus est in maximis cruciatibus, tortores, torquebant corpus, urebant, et den Zeno, cum tandem, tiranus iste velete ex torquere nomina sociorum, quid fecit, dicit, ex menon abenis, et mordit linguam, et expuit linguam in tirano. Hoc, quis dicat hoc esse beatum? Difficile est, non è dire, non che se beatum. Tamen stoici dicunt, etiam tunc virtus est beata. Ergo sunt paradoxa, quis hoc probet, si coitamus ratione comuni non est dita. Ergo hae sunt paradoxa stoicorum. Et cipero voluit de quinque present in paradoxis disputare. Et hic aitur de illoc est omnes omnes populares, omnes qui sunt idiotae, sunt servi. Tantum sapiens liber. Sed quis fuit, bene, hoc post hic eronem, sed Epictetus quis fuit? Fuit philosophus stoicus et ideat servus. Ergo Epictetus habebatur sapiens, e ille erat liber, minime, ille iure erat servus. Sed stoici dixi sent minime. Ille unus domis suae erat liber. Erat liberior quam ipse dominus. Et ergo hoc dicit. Et bene, nunc est locus in quod cicero definit libertate. Hoc sensu. Volvis legere? Quis sepult dices dara? Si me recordo, memoria teneo, Seneca dicere sapientia sola libertad es, que sola libertad es, ¿no? Esto es Seneca, sapientia, esto, y quiero, Vicky, este sola libertas, ¿no? Este, se ve, es estoicus. Pero, ¿quién se va aquí quiero de Seneca, pero de modo? Hoc, podemos postar de pregia prosus consulto e legi nos locus similimos, et aur possimus comparare. Quis vult legere, primam parte. Mr. Ipsa Stefan? Dictum est diitu, saperuditissimis willis, nisi sapientiam, sapientem, liberum esen meninem. Ides penin libertas. Potestas vivendi ut willis. Quis igitur vivit ut vult nisi cui recte vivit, cui audet fici. Vivendi via considerata ad propter visa est. Quine legibus quidem propter metum paret, sed ea sequitur et colit, quia id salutare esse maxime judicat. Qui ni il licit, ni il facit, ni il cogitat, denique nisi vivente dat libere. Cuius omnia consilia resque omnes, quas erit, ab ipso proficis cuntur, eodemque referuntur, nec est ula res,
quae plus apur eum oleat, quam ipsius voluntas ad prejudicium. Qui quidem etiam, quae vim habere maximam dicitur, suis e quique fingitur moribus, soli igitur hoc contingit sapienti, ut nihil faciat inquitus, nihil dolens, nihil coactus. Quod et si ita esse pluribus vervis diserendum est, illud tamen et breve et confitendum est, nisi qui ita sit affectus, esse liberum nemine. Igitur omnes improbi servi. Ergo videamus, sum, hic quid dicit ciceram? Como da incipit? Incipit a propositione et a definitione. Nam quid primum dicit, quid dicunt eruditissimi viri, et qui sunt eruditissimi viri, sunt presertim philosophi, philosophi sunt. Dictum est a viris eruditissimis, scilicet a philosophis, nisi sapientem liberum esse nemiam. Id est sola sapientia est sola libertas. Tantum sapiens est liber. Bene, hoc concedo. Etiam si sapiens est servus. Bene, hoc jam est nihil. Sed tantum sapiens liberus. Etiam Socrates in carcere erat liber. Erat liber, sed erat in vinculis. Appetebat dies mortis, quo vivenda cicuta erat. Et hoc fecit ex imperio populi. Tamen liber est, dicum studi. Et interrogat, quid est enim libertas? Et definitio libertatis, potestas vivendi ut veris. Et bene, hic omnes prodigiunt libros et plaudunt et dicunt optime, ergo est honora esse in scola, et corrunt, et facit quid quid volunt. Libertas enim est libere ut veris, et si ego sum liber sum sapiens, ergo optimum e alum. Sed deina dit, et ecce paradoxon, ergo, libertas est vivere ut veris. Tu potes facere quid quid tuis. Haec est libertas. Sed quis vivit ut vult, nisi qui recte vivit, qui gaudet officio. Quid est officium? Munus. Quod vivit facere. Quod aporte facere, quod aporte facere. Id est, hoc est, etiam hoc, sin dubio, iam, est notum obis et semper cavendum est, non ipia, officium non tantum est munus, est non tantum est, si ego sum professor, non tantum est docere officium meum. Id est, non est officium professoris tantum ad hoc, sed est, id condos vocam responsabilidad, non e? Lato sensu. Ergo, officia possunt etiam esse in non modo in discipulos, si sumus magistri, sed etiam in amicos habemus officia copia. Sunt iura servanda, a proposito. Sunt iura servanda, optime, sunt iura servanda. Et est in quod facere oportet. Ergo, tantum is facit quod vult, qui gaudet officio. Sed etiam hoc est mirum, non e crea? Officium est quod debemus facere, sed ille libenter facit. Ergo, quasi non tenetur, non cogitur. Cui vivendi via considerata atque provisa est. Vivendi via, quel significat? Est ratio vivendi, no? Methodus vivendi. Como dicitur in latine methodus? Or greca dicunt methodus? Ratio via. Via et ratio. Es hae juntura apu Ciceronem, sabis, credula. Via et ratio. Quod dicunt methodus grecum. Ergo, vivendi via, hic est prosus modus vivendi. Cui vivendi via est considerata atque provisa. Id est qui prudenter vivit. Qui non vivit de die in diem, dicimus nos, sed qui primum providentia, ed sapientia, in futurum etiam cogita, et sequitur in amia. Qui ne legibus quidem propter metum paret, sed ea sequitur et
colit, quia id salutare esse maxime judicat. Ergo, aliquis dixit, liber ile est qui nullis legibus parit. Stoici dicunt minime, liber ile est qui libenter omnibus legibus parit. Sabem omnibus legibus justis, non? Cum est disvotandum quosque causidicus nostra, imo nostri, camindus corpo quasi. Nomis illustrare hoc, sed leges non semper sunt justae, non? Sed tamen hic ille sapiens leges quas salutares ducit, eas libenter compitit. Eas sequitur, eas colit, quia id judicat esse maxime salutare. Qui nihil dicit, nihil facit, nihil cogitat, denique nisi libenter ac libere. Nihil dicit, nisi libenter ac libere. Nihil facit, nisi libenter ac libere. Ni cogitat ni silimet la libere. Quid quid facit ex libertate facit? Sed id quod facit non libere tantum sed libenter. Et quid dicebant philosophi stoici, in quare etiam secundantur Socratem, hominem velle et cupere bonum. Omnes homines copiunt bonum. Etiam is qui ingressus in cubiculum vidit adultera adulterum cum uxore sua et occidit uxorem in flagrans odio et ira, etiam ille querebat bonum, sed cur peccavit? Quia non semper, id quod credimus esse bonum est bonum. Ille tunc credebat bonum esse auferre causam doloris, auferre ex oculis, ex conspectu auferre causam irae, et arte causa fecit. Sed ergo sapiens debet, quid, debet dirigere sua voluntatem ad verum bonum. Et ergo incipit dicero illustrare meius quae sit la libertas, quam solus sapiens possidet. Cuius omnia consilia resque omnes quas gerit, ab ipso profitis cuntur, et eodem referuntur. Quid significat hoc? Omnia consilia res omnes quas gerit, profitis cuntur ab illo, et eodem referuntur. Nominatur omnes res suas. Quid? Dominatur omnes res suas, sapiens. Nil facit quod ipse non venit. Quid quid ille facit, facit ex voluntate. Se vediam hic est paradoxon, non è quia comodo hoc veni potest si ea quod si ea per tempore sequito lo mis leges. Quia voluntas eius una est cum voluntate legum, una est cum justitia. Fantastic, possumus dicere che omnia a se incipiunt et revenit, omnia per facti, tendent a libertate, voluntate sua. Ita, est ille est optimus civis, non è quia solvit verticalia, cur facit quia bulunt, non è quia interit esse salutare. Et referuntur, id est ille judicat, referuntur ad judicium, eius. Greci come lo cavant autar hos autarchia. Autarchia est ille qui se ipse et regit et moderatur. Autarchia. E saepe, per esempio, metà di Ciceronis, de Cicero in primis, saepe debet convertere vocabula graeca longioribus intentis. Come lo vocat Cicero logon, quem greci uno nomine, dicebant multa. Cicero utitur regiuntura, quae est ratio et oratio. Ratio et oratio. Non quia Romani tunc non habet unum vocabulum. Den florelientibus temporibus facilis uteis philosophari. Etiam si adum Seneca dicit se libentius et melius expeditius philosophari posse graece quam latine. Et ille afferit exemplum est on, to on.
nekod ens dikevant skolastik. Como dikarro fauk latin. Ens de vida, sed si hoca de vise pike, no? Si hoca de vise... Si hoca de vise cerca si vinter mortem conskiris. Podest. Il podest.